Wat ass dat Dëmmst, wat Dir jee an Ärem Liewe gemat hutt? Där Saache ginn et vill. Vläicht ass dat dat Dëmmst, dat war eng Kéier probéieren doheem fortzegoen an net alles matzehuelen, wat ech gebraucht hu fir déi Deeg, wou ech wou ech do war. Ok, a bei Iech? Ech war an der Schoul net ëmmer dee Braavsten. Wat ass denn dat Couragéist, wat an Ärem Liewe gemaach hutt? Dat Couragéist, wat ech am Liewe gemaach hunn, dat ass, mengen ech, 3 Kanner kréien an déi während 30 Joer elo grousszéien. Dat huet Energie a Courage braucht an et war flott. Ech géif soen, ech war an Afrika en Auslandssemester maachen, wou ech an enger Banlieue gehollef hunn schaffen an dat huet mech ganz geprägt. A wéi e Land giff der gären eemol hireesen? Ech war nach ni a Südamerika an ech géif schrecklech gär eng Kéier dohinner goen. Oh, do kann ech mech uschléissen. Lieblingsdéier? En Hond. Da soen ech e Krokodil. Hutt Dir en Hobby a wa ja, wéi eent? Ech ginn Hobby Basket, deen ech schrecklech gär kucke ginn, a Motorrad fueren. Ech géif soe Fussball a Kampfsport. Ok. Netflix, Hutt der do eng Lieblingsserie? Ech kucken am Fong keen Netflix. Ech hunn och keen Netflix. Jo, ma bon, ech hat och fir kuerzem nach keen Netflix. Wee war als Kand Äert Virbild? Den John F. Kennedy. Meng Elteren. Hutt Där e verstopptent Talent, vun deem keen eppes weess? Ech weess net, ob en Talent kann nennen. Ech schreiwe schrecklech gär. Ech wär ëmmer gär Schrëftsteller ginn. Ech sinn e gudden Dänzer. Wierklech? Wéi een Auto fuert Dir privat? En BMW, en Zweeër Hybrid. Säit ëmmer e Seat Leon. Wéi e Rot giff Där Ärem Äech selwer gi wann Der 13 Joer hätt? Wann Der Äech mat 13 Joer virun Äech hätt, wéi e Rot giff Der Äech ginn? Decidéier wat s de wëlls maachen an wann s de bis decidéiert hues, da maach et wierklech bis zum Schluss. Jo, an dobei och nach, et soll een ährgeizeg sinn, awer gläichzäiteg och gedëlleg.